Di bagasan las niroha hami parhalado, manomonomu haroromuna di bagasan kebaktian mingkuta, dung Trinitatis, tanggal 10 Juni 2020. Tapuji, tapasangak ma debata, marhite topik ni mingkuta sadarion, hapor siamido na paluahon ho. Tapuji matuhatang, marede mahita sian bukuede, nomor 206 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amin. Namar sobba do anggo portubion rab dohot na penangido ni rohana, alai namian rodi saliling nililing na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadianmi. Saibuhai ma pinggol dohot rohanami, asam marlas niroha hami manangihon hatam nabadiai, jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asapos rohanami martangiak tuho, urupi mahami, asa hupahasyang hami aka ari-ari ningurunami na poddoki. Saya pamasuk mahami tuhanguluan saliling nilelengna. Pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Hari habu
patik ni debata di mingguta di bagasan sadarion ima natar surat di ulaun ni Apostel Paulus biddu 10 ayat 31. Jadi didok nasida ma haporsiai ma Tuhan Yesus asa maluaho dohot isi ni bagasmu sahalinai hujahami. Jadi didok nasida ma haporsiai ma Tuhan Yesus asa maluaho dohot isi ni bagasmu. Ima sahakna atong rak mangidogo gomahita tu adopan ni debata. Kali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari demahita. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikodo asiniroham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sadario di jolom. Jala hupar hatopot hami tung najot-jot dohami manibil sian akka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosai. Adang halomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamu bau nirohana do lomo niroham asa mangulu. Sesa masa luhut hagiduhon nami dohot pangalau sion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asiniroham di hami marhite-hite penindangion dohot haogon ni todi porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapot di guarmu nabadiai. Amin.
baga-baga ni debata taringot Tuhan sisaan ni dosa. Songono dohata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsahi ho ahu marhite-hite akka dosam, jalanunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalalsim alani hadirioku, jaladang behu paingotikon akka dosam. Hasanga pema di debata na digijang. Amin. Mari demahita. Epistel turbo di minggu tasadarion ima natar surat di Hosea bidu 5 ayat 15 dohot Hosea bidu onom mamuka ayat sada 1 ayat onom tajahama marsikat soring laho ma'ahu mulak tuinganaku paima diudukon nasida dosa nasidai, jala didului nasida bohiku, di bagasan hagogoton nasidai, pasogoton nama mangaluluyahu sian nasa rohana. Bertahaika asa mulak hita tu Jehovah, ainunga ibana mangaribahi, laos ibana pamalum hita, nunga ibana mamugangi, laos ibana manawari. Sai pangulon na duhita duk salpu 2 hari, tole patuluarihon paheheon na hita, asa mangulu hita maradopon ibana. Sai mananda mahita, sai ringgas mahita mangeai pambinotoan di Jehovah, tudoshon buhasing asimudo sitong ni habibisan. Jala sai naro di ibana songon udan tuhita, songon udan nene namar mohi tanu. Tung ahama bahenok kutuho ale raim. Tung ahama bahenok kutuho ale juda. Ai tudos son obum manogo do hadalautom muna. Jala tudos son nabur manogot natibu manaik. Di baheni barbar nasida marhite-hite aka panurira. Hubunu nasida marhite-hite hata aka nasian pamangan. Tapi besar aka uhumu songon panunda. Ai lomuat dorohaku mida asini roha asa mida pilihan. Jala lomuan mida parbinotoan di debata asa mida pilihan situtungon. Ima sahakna martua mahalak na tumangihon hatani debata jala naup peopsa. Amin. Mari demahida. Consume
tidakon maha porsiau tai, songon nahini tidakon ni dongata saha porsiaun disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, nato mo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuan ni si Maria, naga-begabea siat tondi porbadia, andorang sohabubuhan. Ido Tuhanta natu maun nabirnit, di panguhuman ni silatus, nama ditarpazal di bana di hau pinor silang, natuat tubanu atoru dung ditanom, namulak mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo nasuhatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangulu do namate. Au porsea diton di porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin.
Horas marihita salhutna. Huria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Tapai hutihut majolo titing namasa di minggu tasadarion. Minggu 10 sada Juni 2020. Horas selamat hari Minggu tu amanami dohot inanami naib baru roh mar Minggu di HKBP Pekabaruan. Tuhat debatama nama dongane hita. Na perjolo warta umum. Tikting marbagas. Tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbogasonna. Aris adut aditama nainggolan. Anak ni amatta. Peltu purnawirawan landong batuara. Tubuh ni inata. Dina topda marito boru pangaribuan. Maringanan di Jalan Hang Tuah, Perum BMP 3, Blok F nomor sada, sektor Pintu Angin Sukaterus. Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Dohot Orwana, Rotua Boru Sitorus, Boru ni Amatta, Jonni Sitorus, Tubuh ni Inata, Sonta Boru Sianipar. Maringanan di Huta Gijang, Huria HKBP Parongil, Resort Parongil, di Pasu-Pasu di hari Senin, 10 Juni 2020, pukul 10 WIB, di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Napaduahon ruas napida. Mamuka Minggu sadarion, 10 sada Juni 2020, nung ngapida Huria, keluarga, naperjolo, keluarga ni Amatta Arnold Tua Pasaribu, inatai Mona Lisa Anggreani Boru Sitopul, dohot danak bawa opat halak, maringanan di Jalan Cendrawasih nomor 12, sektor Padang Bulat Tolu, pidah tu HKBP Beringin Indah, Resort Beringin Indah. Napaduahon keluarga ni Amatta Lando Juniper Siagian, inatai Gusti Raka Astuti Boru Simanjutak, Rabdohot danak bawa tolu halak, maringanan di Jalan Tapanuli, Hang Tuah Ujung, pindah tu HKBP Pembatuan, Resort Pekanbaru. Napatuluhon ruas namoding. Nah di hari Jumat sia Juni 2020 tolu, nunga jumolo marujungolu niamata Hendra Parningotan Sihaan, umur 36 tahun, hinabaluhon ni inata Eki Sartika Boru Batuara, maringanan di Jalan Umban Sari, Perumahan Palas Mekar, Blok K nomor 1, sektor Bambu Kuning Tenayan. Tuhat tamana mangapuli keluarga. Napaupaton sumbangan. Di Jalo Huriatado sumbangan tu pembangunan konsistori selasar gereja dohot kantor. Imasian keluarga niamata ha simbolon Boru Manalu nahinan manang Oppu Natalia. Maringanan di Jalan Dahlia nomor 77 sektor Padang Bulat Tolu. Songod dalan nasida madok mauliate di pasu-pasu tuhatta najinalona. Di pasahat keluarga godangna semen 100 sak. Perhalado dohot panitia pembangunan madok mauliate tu sudi keluarga. Tuhatta mana mamasu-masu. Suara koinonia. Pakko Basio. Pendeta Victor Singal Hasilalahai STHMM, Pendeta Resort, Marjamita di HKBP Tampan, manguluhon pesta pembangunan, pukul siawib. Pangojak konon, Minggu sadarion 10 sada Juni 2020 tolu, di Patupado pangojak konon niamata, Padita Maston BS Hutasoid STH, Gabe Pendeta Resort HKBP Torus Ganda Tambusai Timur, Distrik 22 Riau. Padidion Nabadia, Minggu sadarion 10 sada Juni 2020 tolu, pukul 10 sada wib, di Patupado Padidian Nabadia di Huriatta,
Toropna 12 halak, bawa onop halak, boru onom halak. Kor ama Tiberias. Minggu sadarion 10 sada Juni 2020 tolu, Kor ama Tiberias madohoti acara pangojak konon Perdita Maston BS Huta Soit STH di HKBP Turus Ganda Tambusai Timur, Distrik 22 Riau. Warta sekolah minggu. Jambore anak sekolah minggu. Sekolah minggu kita akan mengadakan jambore anak sekolah minggu yang dilaksanakan pada tanggal 28 sampai dengan 29 Juni 2023 untuk anak sekolah minggu kelas 3 SD sampai dengan SMP yang belum pelepasan. Bagi anak sekolah minggu yang ingin mengikuti jambore anak sekolah minggu dapat mendaftarkan kepada guru sekolah minggu Ibu Tiaran Nasimamora, Ibu Nina Hutahayan, dan Ibu Jenny Siagian. Seksi Paropuan Huria. Di hari Senin 12 Juni 2020 tolu pukul 10.05 WIB di Patupa Seksi Paropuan Huria ima sosialisasi kesehatan tentang penyakit kanker dohot tumor oleh Yayasan Sosialisasi Kanker Indonesia di Gereja Riama Sude Paropuan Huriata madohoti acarai. Di hari Senin 10 Juni 2020 tolu pukul 10.05 WIB di Patupado acara patanakon hatani debata manang PHD Paropuan HKBP Pekanbaru maringanan di gereja nama Jaboyi sian sektor Bambu Kuning Tenayan. Riama Sude Paropuan Huria madohoti PHDI. Lansia. Di hari Selasa 10 Juni 2020 tolu di Patupado senam osteoporosis pukul 7 WIB di Jolo ni gereja. Marpahian baju olahraga warna orange. Wisata rohani pelajar Sidi yang telah menyaksikan imannya angkatan tahun 2022-2023. Di hari 20 tolu sahatu tanggal 26 Juni 2020 tolu ima arisan Jumat sampai dengan Senin naung makatidakon hapor seaun tahun pelajaran 2022-2023 Borhatdo wisata rohani Tutarutung kantor pusat HKBP Tarutung Sigupar Makam Misionaris Nomensen Pantikarya Hepata Laguboti Tusamosir Luban Suhi-Suhi Jalan Manguluhan Usata Rohani Nong Siri Ima Paditarita Simanjuntak STH Dohot Pendita DDF Silaban STH. Tukar mimbar Perjamita Seresot HKBP Pekanbaru. Di hari Minggu 10 Juni 2020 tolu Saresot HKBP Pekanbaru Patupahon tukar mimbar Parjamita. Bible Camp Remaja dan Naposo. Hobar tu program remaja Naposo di Patupado kegiatan Bible Camp di hari Jumat sampai dengan Minggu tanggal 10 sahatu tanggal 10 Juni 2020 tolu di Rindu Sepadan. Tu sudah remaja dohok Naposo naneng madohoti kegiatan ini dihubunginya panitia Ima Nicholas Manurung. Penghiburan di Minggu Sadarion 10 sada Juni 2020 tolu pukul 10 tolu WIB di Patupado Pangapulion tu keluarga Nyonya Situ Aje si Mangucong Boru si Mare-Mare Pandau Permai Blok AA 6 nomor 8 sektor Pandau Permai Niuluhon ni Biperpro Mas Rio Boru Sinaga. Suara Diakonia Seksi Kesehatan Pemeriksaan Mata. Di Minggu Sadarion 10 sada Juni 2020 tolu dung sidung parmingguan pukul 7 pukul sia dohot pukul 10 sada WIB di Patupado pemeriksaan mata rabun jauh dohot rabun dekat marhitesian sistem komputer na gratis sian era baru optikal di ruang klinik HKBP Pekanbaru. Ulang tahun
Tu sudah ruas ni huria namar ulang tahun hari hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan saripeon parbogason sian hari 10 sada sahatu 10 Juni 2020 tolu parhalado dohot huria HKBP Pekanbaru Pasahaton. Selamat ulang tahun. Hata ni debata sian sada Petrus sada ayat 20 tolu. Ainunga mangulahi tubuh hamu dada sian boni naolo base-basean. Sian nama noktong do. Binahen ni hata na mangolu jalan namiani nasian debata. Tatanya kon ma ruas ni huriatta namar sahid di rumah sakit dohok na dijabu songon nata surat di tik-tikta. Anggiat ma di daun itu hata parsahiton nasida. Songon ima tikting di minggu sadarion tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna. Marede mahita laos tapasah ma peliata tu debata pilihan sadaa do sadabi. Tuhan
damai ni debatana sumurung sian saluhuna roha, ima mangaramoti hati-hati doh pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluh namanginang. Horas madita saluh namanginang. Bohada tutu kabar tamanginang sehat do. Di bagasan hayi pasot di dati mulyate maditu hatta. Dinggat do sudah kau laut tamanginang. Dinggat do te puji Tuhan mak. Jala rekod di totong menjaga hayi pasota. Ala memang cuaca agak ekstrim nuaing. Mari kita bersama-sama menjaga imun tubuh kita. Ta jaga ma hayi pasota. Atau ngamanginang taparade marohata barita nauli hata nirebata magabi bohal ni perdalanan ningoluta. Di minggu na parjolo dong Trinitatis denet Mei sian Evangelium Matius bidusia ayat na 10 sahat rodi ayat na 20 Matius bidusia ayat 10 sahat rodi ayat 26 songonom mahata ni rebata ta pehut-ihut mamanginang di bagasan rohata. Di pangulu buruni si Jairus uju di hatau dope hata odeng tunasida nungaro sada halak nasanga marsoba tu ibana uhut madidok ipe mate borukku alai Roma ho mengapeho tangamu tu ibana asa sumuang mangolu jadi hehe ma Yesus rap dohot sisianna laho mangihuton ibana dungi tongon maadong sada buru-buru na tamanangon bulanon liling ni 12 tahun narosian pudina majama rabu ni ulosna ainin narohana di bagasan nanggo apala ulos na hujama mangulu mau dungi humungsur ma Yesus dibereng maibana lasnin nama pos maroham alinang hapor semido na panguluhok ko dungi hipasma berburi ola nina sangobasi asa dung sahat Yesus rodi bagas nina sangapi di ida ma akapangodasi dohot na taur-oruk jadi didok ma lahu mahamu aidada namate si betiton namudom do jadi di parekeli nasida do ibana asa dung di palau na torobing bongot maibana ditakuk matanganna jadi mulak mangulu madakdanaki dungi sarma baritai tuna saluati ido yanggo sahakna hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan goar nitu hatta Yesus Kristus namar huaso situtudo Tuhan Yesus di tonga-tonga ni ragam ni akaulau tadi portibion tung sitong ma tahapo si Yesusi tung sitong ma tahapor sai Yesusi paboa Tuhan Yesus Kristus do Rajan si Pangulo ni Todita nagok huwaso patu paragam ni halongangan di ngoluton itu harus kita imani di tengah-tengah kehidupan kita pada saat ini namar huwaso situtudo debata namar huwaso situtudo Yesus Kristus di ragam ni akaulau tadi pertibion jala ibana do tutu Raja si Pangulo ni Todita nagok huwaso patupa ragam ni halongangan di tonga-tonga ni ngoluton surido hita marsi tahun setahun nabi manang isi pe hita dangadong nasikop di ngoluna
Dangadong sakiton namanotong mangulu ibana di bagasan las ni roha. Ikot taingot mamanginang pardalanat tadi portibion dang nasay mura tadalani. Siyan naso tatagam, siyan naso tabulus sa tatagam tabulus hamalaw ninguluton jala songoninu jolma nagali. Ikot Tuhanido si persigotong atta. Ketika kita menghadapi persoalan di tengah-tengah kehidupan kita ini, mari serahkan seluruh kehidupanmu hanya kepada Tuhan. Jaladung marsigat to kita tu Tuhani, dung tatingak ko saluhu na tu Tuhani. Akasi tangonot tanama sa ditong-tongan ninguluton, ditongos Tuhani mahagogo di hita. Ditongos Tuhani mapangrupiyo tu hita. Molo nung matatinggak ko saluhu na akasi tangonon di tonga-tonga ni perdalanan ninguluton. Di bagasan perngeluwata arong dojol mana marukil ganu pari. Saya arong dojol mana marukil ganu tiki. Jala adong dua rumang ni jolma mengadopi parukilo ni di bagasan perngeluanna. Adong do nagabi pasal hoto diri na turi bata. Alai las adong romuse gabi manudal hon debata di tonga-tonga ni nguluna. Adong rua rumang ni jolma mengadopi parukilo ni. Adong no napasol hotot diri na tu debata. Jala las adong do tutu namanudal hot debata. Di tonga-tonga ni hadirion na. Jala hata ni debata. Natol has tu minggu ta sadarion tung masetakas do di pabotohod barita na ulion taringot tu dua halak namar si taonon di bagasan ngoluna na parjolo boy idota boru ni sa halak na sangap na mangulo muse ibana siyan namate ima yairus uluan ni perguruan ni. Jalan na paduahon sada boru-boru na tamanangon bulanon. Penyakit pendarahan selama 12 tahun lilingna. Jalan na rodo ibana siapu ni Yesus majama rabo ni ulos ni Yesus gabe malum ibana. Sahalimasa do halongangan na duon na pinatupan ni Yesus. Molotaida di ayat 10 na manginang pangiduan ni sahalak na sangapi romar sobba tu Yesus asa dia peho Yesus tanganna tu boruna namati hati hai gudang do akan nasangap namar sogoni roha tu Yesus alai rodo tutu nasangapon marsoba mangido tu bata mangido tu Yesus asa di pangolu Yesus beruna nang mati sahalap nasangap do ibana perpangkat do ibana pejabat do ibana alai dang bawahanna dang anggotana disuruh nasangapi majupangi Yesus alai ibana sadiri doro langsung marsoba tu debata di hatagurik marsoba ima proskuneo ucuba hami mangida di bahasa Yunani proskuneon lapatanna menyembah menghormati marsoba artina patuduhon haserepon ni rohana di pasere ibana do tutu dirina marsoba tu debata hati di sada haleang do molo sahalak na sangap ro marsoba tu Yesus ala dihasogon akan nasangapido Yesus hati
alai dang peduli ibana, dang peduli halak na sangapon, buasa bui songoni, ala umarga do di ibana, waso ni Yesus nabui panguluhon borunei, sian namate daripada hasangapon na. Dia betul-betul mengimani, ditinggal hun ibana do tutu, nunga marujung boruna di jabu, di bagas, alai marhite hapor sionna, ala nunga di bege ibada barita taringok tu Yesusi, rodo ibana marsoba tu de mata, dari da matutu, patarni hapor sion ni nasangapi, marhite persobonna, dohot pangidonna tu Yesusi. Di hapor siya ibana do namarhuaso do Jesus panguluhon boruna nang mati. Dang tarbahay jolma paulakon hosa ni jolma nang mati. Alay ang guwaso ni Jesus tarbahes sado. Daudo gumogo huwaso ni Jesus siyang sude na adong waso di portibiyon. Nabuhi do Pangulo ni Jesus na mate, molo di halamon ibana, molo di halamon rohana. Haradion ni Jesus, manggohi pangiduan ni nasangapi, patuduhon, holong ni rohana tuaka, na ulo paserepon rohana, marsoba tu ibana. O mapatuduhon, halak naro pasere perrohana marsoba tu ibana. Patudun ni Jesus tutu holong ni rohana. Rodo tutu Jesus tu bagas ni nasangapi. Patupahon pangiduan ni nasangapi. Laho papuasan rohani sahalak nasangapi. Artina amang inang. Dang terhirim halak na ulo pasere pedirina. Rom madapoton marsoba tu Jesusi. Tang terhirim halak na ulo pasirepod dirina madapot tu Jesus doh marsoba tu Jesus. Sunguni manang hita didiki pojot rohata alamasa habok ni roha naing mata pasirep rohata, naing mamaroi ta marsoba tu ibana, marsoba hita tu Jesus, di boto Jesus do, sahat tu bagasan rohata, di boto Jesus do, ahan na hopar pangiduan ni rohata, di boto Jesus do batas ni kemampatan lamang adubi salut akan namasa hasusaon. Jala dileho Jesus do tutu di pargugui do hita sahat tu tikion. Jala di ayat 24C di dok mamuse di surat tu disi di parekeli nasidama di parekeli natoropi maibana ala di dok Jesus namudum do sibetiton. Buasa bui di parekeli halak natoropi Jesus dung didok Jesus namudum do tutu si beteton totu dang masuk akal ni natoropi padohan ni Jesus ala memang dang ditadana sida huaso ni Jesus si bohado didok Jesus semuse ngatakas marujung didok ibana namudum mekel matutu akan natoropi karena mereka benar-benar tidak tahu kuasa Tuhan dan ditadana sida waso ni dibata waso ni Yesusi dung di pangulu Jesus danaki di si beteti di ida akan atoropi matutu gabe sarma baritai tu saluati marhite na masa di patudu Jesus do hadirion na nang huasona lubisian halak malim di hati hai, di halak jauh di hati hai. Artinya nang patuduh ni Jesus, Jesus do Tuhan yang akan mangulu, jala ibana do Tuhan ni namate. Nabuy do pangulungan ni Jesus namate, hobartu sakap ni rohana.
Jala di ayat 26. Gabe sarma baride. Jok do tutu sar barita halongangan na pinatupan ni Yesus. Alai gudang do jolma dangulo porsea di huaso di Yesusi. Gudang do tutu sar aka halongangan na pinatupan ni Yesus. Alai gudang do jolma dang porsea di halongangan na pinain ni Yesusi. Nuang petong tong do semoni taida magudang ni halak na manaringaw ti taringot halongangan na pinutupan ni Jesus. Alay dangulo ibana porsea di ibana. Alay taingot ma ha porseon mido na paluok ko. Tapataridahon may parbuay ni ha porseote marhite hasatyota mangyuton ibana satia hita manginang mangyuton ibana. Jaya napaduahon mo si napaduahon na mangihop mo si taida. Tusada parupuan na tamanangon bulanon 12 tahun liling na. Masay hasit, masay marsiyak do di hilala parupuining. Nung nga sudah hartana. Nung nga marubat ibana tu salut aka pangubati. Alay dang marnamalum. Lam hacik do tutu di hilala ibana. Nung alam marpugos parpuaning habedang marnamalum sian parsahiton na jala alani parsihatiton na dang diluas ibana masuk tu bagas joro ni rebata mereka dikucilkan, dia dilecehkan, dia dikucilkan, tidak bisa masuk ke rumah ibadat. Ala nahodar doi hobar tu aturan ni patik ni ugamu ni halak Yahudi. Alay nang pesongoni dangadong nabuing mga bati ibana madapot to Jesus di pahusor ibana di rohana anggo maniop ulos ni Jesusi masebalgado tutu haporsion ibana di pasahat poruponido tutu diri tu Jesus mangido asi-asi ni Jesus ditiki mardalan Jesus manopot bagas ni nasangapi di boto Jesus do tutu nabinahin ni parupuani di bagasan hata nalabok do Jesus madok pos maroham alinang hapor semido na panguluhok ko tarida mahata ni Jesus nama selabok tu parupuani alatung masetakas dia tu si Jesus hagaleon ni parupuni dohot parsahiton na sa sitong na nang dohonon ni parupuanon pamalum jauh Jesus nung ngalilingaw marsay sa 10 taon alay di bagas rohana marhite hapor seon na do roi ba na anggo pala ulos na hutiyop alani galani pamatang na do itu alay alani hapor seon na masay gugu gabi mabaur ma waso ni Jesus marhite ulos na gabi mabaur ma waso ni Jesus tu ulos na dijakon Jesus do haguguon ni haporsyaon ni parupuani asido rohani Jesus mangida natamanango bulanon nasa 12 taon liling na pitor topu may ibana mahalum nang peholan di jama ibana ulos na jalahatan ni Jesus mandok ale inang pos maruham ima naing papos rohani parupuani asa unang mabiyar ibana asa unang ganggu ibana unang ganggu roham ale inang unang mabiyar ho ale inang malum doho alani hapor siyommi nuaing tuhita do hatani Jesus so sederion
Tuhita do hata ni rebata sadarion didok tuhita. Pos maroham. Hamu sudi ruas ni huria na porsea di huason ni rebata. Ha porsiong mido na pamolupok ko. Matselabok do hata ni rebata di tikyot tuhita. Ha porsiong mido na paluak ko. Marhite huaso ni Jesus Kristus. Tuak ka na marsahit. Unang mabiar. Unang tahuton. Unang marsak. Nang pegale pamatangmu. Alay ha porsiong do na pamalupok ko. Di bagasan huaso ni Jesus Kristus. Papos hamu marohamu na. Asa dilihot di bata hagugod di hamu. Asa dilihot di bata hamu lumod di hamu. Marhite waso ni Jesus na balagay. Hurian ni hanya holongan di bagasan Jesus Kristus. Dua halakon ko baran ni hapor siyaon. Porsea do tutu nasa ngapi di Jesus Kristus. Jala porsea do tutu. Perempuan na tamangon bulangon. Hapor siyan ni nasidedo. Namangodjar nasida. Laho pajupang. Dohot Jesus. Tidak ada yang lain. Ala ni hapor siyan ni nasidedo. Hapor siyan ni nasidedo monagihon nasida. Jauh-jauh tu Jesus. Jalalaos hapor siyan naima. Pamalupon. Paduluson salhut. Sakak ni rohani nasida. Hobbar tumangiduan ni nasida. Amanginang siyan terpukon naing idota. Ternyata hapor siyaoni tidak pasif. Alai hapor siyaoni ikon aktif. Ala didok ibana ma. Marnida do hapor siyaoni ibanay. Doson. Namate do tutu. Molo so marnaniula. Hapor siyaoni di tonga-tonga ni nguluton. Ketika iman kita tidak aktif. Doson namate doi. Berek kamu mahapor siyan dinasangam hidup perpuni 10 tahun leleng namar sahid. Iman mereka berkata, tidak boleh diam iman mereka. Justru mereka datang kepada Tuhan. Iman mereka lah yang mengingatkan mereka harus datang menjumpai Yesus. Di tadana sida do Yesus, aladang cukup pada deun dinasidai. Alai ikor rodo nasida madapat Yesus. Dan inilah pernyataan iman kita yang sebenarnya. Sesulit apapun penyakitmu apapun pada saat ini, seberat apapun penderitaanmu, iman kita harus menggerakkan hidup kita hanya kepada Tuhan. Seberat apapun, sesulit apapun penderitaanmu, tetapi iman kita ini harus menggerakkan kepada Tuhan. Tertuju hanya kepada Tuhan. Untuk datang kepada Yesus. Neneng dohonon nainang. Maka iman itu harus bertumbuh. Sotung taripu imani. Dan adong pertumbuhan. Adong do pertumbuhan ni imani. Sengoni do pertumbuhan ni iman ni. Nasangapido 12 tahun. Natamanang bulan liling na. Setelah sengonima tunatoras nama buan danak sididion pasal hok dirim tu debata asa hapor siaw ni danakipe bertumbuh di dalam Tuhan hobbar tulomoni rohani debata jalalas pangido ma parsidutuan ni natorasi laho mengajari pangido matutuhani. Laho manogu-nogu. Laho marmahani danaki. Dingulu ni pertodion. Dohot perdangingon. Alani pangido magogo. Dohot habisuhon nased debata. Asa dipatau hamu. Pagudang-gudakkon ianakkon mune. Ikut tahu tiruak kita. Di tonga-tonga ni keluarga ta si parholong hita. Songon holong ni debata. Nama kalongi hita. Alani amang inang. Naneng dohonon na musi martiri terpukon. Na perjulu. Datanglah.
kepada Yesus. Nasa jolma na marsita onon di bagasan perengulon na Roma madapoto Yesus. Yesusi mata lului, Yesusi mata hapor siai. Paingot hangut hamu masa luhut na dingulmi ningolum amanginang. Asa uju di balusoho marguguho molo adong sitangonomu di labung mido Yesusi lau mangurupi saluhut nasa hamolong di tengah-tengah ningolum. Marhapo satu Yesusi moho asa mampu hita manuhuk saluhut akka hamolote jalana parpudi gudang do tutu sahita gudang do tutu tantangan gudang do tutu si pikirata gudang do tutu si tanota dohot parukirota na boloni natongon tak ado pinuang si patadang margogo hita amanginang lahu manguruk saluhut naing ala ingot hamuma dangadong naso tatapautu pade pata patu paun na dosa luhut na akan nadinggan na tau hanguluon ni haporsion ni atong haporsebe ibana ihuton maibana jaladapoton maibana sai pamalumon na dohamu jala sai pangulon na dohamu ingot ma sai na jupang do na pinangino di roham asal maporsea ho di Yesus Kristus songon na didok ne ha porsion mi do tutu na paluaho ko ingot mamanginang saat kita meminta kepada Tuhan Tuhan pasti mendengar saat engkau menangis kepada Tuhan ingatlah Tuhan juga pasti mendengar tangisanmu. Tuhan juga tahu apa tangisanmu, apa dalam isi hatimu. Saat engkau mengalami penderitaan, percayalah dan berimanlah kepada Tuhan. Dan saat engkau bersyukur kepada Tuhan, maka Tuhan memberkati kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Muliati situtu rohanami todupanmu Tuhan. Disaluhu na dengan ibasam doa sini roham. Nasa totong madongani ngulunami. Di paingot to dututuhami Tuhan. Marhiti hasitongan ni baritam. Tudu Tuhan. Tunggudang doha molon nama sa tunga-tunga ni ngulunamion. Marhide aka persahiton, marhide aka ekonomi, marhide aka si pikiran ni rohanami, borat situ tudu Tuhan, perdalanan ni ngulunami di Portibion, alay muliate madipengoto hami marhide, hatam na badiye, sa margugu tutu hami Tuhan lamang ngadu bisa luhu neng, atong pasaton nami matuho atong Roma hami marsobat rupanmu maridin apa serepan roha nami sai na pataw mo hami Tuhan atupahon sa luhut na dadenggan dito nga tong aningulo namion molo di bagasan haserepan ni roha hami Roma marsob mamarhidin haporsyon nami mangilik kami tututuhan saluhut akar ruas ni huriam yak kasih tahu ni nasida tuko mana mengapehot tanganmu na badiyay samar gugu nasida saluhut na Tuhan asiroham na tongon di bagasan akka persahiton pos dorohan nami tutu Tuhan marhide haporsyon nami na marsigat tuk kami tuho tung napamalumom mo saluhut akar ruas ni huriam moloro kami mangido mangilik torupan mo Tuhan siyan nasa haporsen nami ay didok hatam do haporsen nami dututu Tuhan napaluaw kami na mangalun hagugoon di hami hamalubon di hami na mangurupi hami ho dututu Tuhan
di tengah-tengah ni pardalanan ning ulo namian atong saluhut nang ulo nami Tuhan tung tuho mahu pasatami padao saluhut na kaparmarahan pasu saluhut na Tuhan akka ruas ni huriam pasu na sinakapan ni rohani nasida pasu akka pangiduan ni nasida Tuhan unang paluas kami makirim di tengah-tengah ni akka pardalanan ning ulo nami na makaporseho Tuhan asiroham saluhut nang ulo namion upasatami ma tadupan menang soni Tuhan akan natoras na mabuat danak si diduon di minggu sadarion totong pargugoy na sida Tuhan lehon hagi pasod hagugo na sakoi asa margugo na sida Tuhan lahu pagudang-gudak ko danaki hobar tulo mo ni roham sagabi danak na hasia sagabi danak na berhasil lumabi Tuhan yanakon na mabiar midoho asiroham tutu Tuhan pasu-pasu saluhut na akka nanulan ni tangan ni natoras ni nasida pasu-pasu saluhut na Tuhan nanulan ni tangan ni ruas ni huriam atong Tuhan saat diho mangulun namion mariti Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Tapuji Tuhata mariti bukid nomor 810 sada ya sadar dudna las di somata pasat pilihat tatarur panirewata. Oh
nuae ngamanginang masuk meja tu acara padidion na badia alaulaun ni sakramet doon jaka keluarga nono nang adong nanakot tu langgatanon tapadari marohata manginang tu acara padidion na badia na parjolo marede mete sa bukid nomor 146 ayat na parjolo dohot ayat na paduahon di ayat paduahonan non jongjong ma natoras. Martangiang mahita ale ama namin na di banua gidjang narodo hami tujulom mabuan akadat danakon saya si maroham jalo mana sida gabi anak konmo pasu-pasu jala pargogoy mana sida mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buadat danak sedidionon tangihon hamu mahata ni Tuhan Yesus laho mahamu tuliat pertibion nin nama dok akasisianna odai hamu masalhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama dohot anak dohot tod di perbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhutna na hutonahon itu hamu jala ingot ma sai dong anak puro hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasenganon manangisi na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alai naso porsea hona uhum sogot tangihon hamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan mabuadat danak itu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang akasisenima ibana naboboni jadi dung didok Yesus ma sugu marohana didok ma luas hamu makadat danaki rotu wau unang orai hamu nasida ai diak kasih songonido harajaon ni debata na tutudo na hudokotu hamu manang ICP anggo sosongon danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadat danaki dapehon matangan na tu nasida mamasu nasida atong hadid dako kamu ma hapor semune rap mahamu madok
atong alusi hamuma hata na husutukonoto hamu na parjolo di pangido hamu nuaing di dion akada dangotu bagasan ni nahina porsion muna alusna di pangido rohanami beha na olodo hamu mamuday anak komunon asa diboto jala diyutun nasida hata nirebata alusna naolodo hami naolodo hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolodo hami atong tapasahak manasida tu lebata marhite-hite padidion na badia romahamu tujolo sasa keluarga Ale Tiara Cikita Andini Tambunan Udidi mohotu bagasan goar ni rebata ama dotu bagasan goar na Tuhan Yesus Kristus dotu bagasan goar ni todi porbadia amin sai diramoti debata moho dihamat motu bagasan harajau ni rebata rodi saleleng ni lelengna amin. Silakan. Ale nadetta malonaria butar-butar udiri mahotu bagasan goar ni rebata ama dotu bagasan goar anak na Tuhan Yesus Kristus dotu bagasan goar ni todi porbadia amin sai diramoti debata mahodi hamat motu bagasan harajau ni rebata rodi saliling ni lelengna amin. Dominic Aziel Sipahutar. Ale Dominic Aziel Sipahutar. Kudi di mahotu bagasan goar ni rebata ama. Dotu bagasan goar anak na Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti debata moho dihangat motu bagasan harajau ni rebata rodi saleleng ni lelengna amin. Bisa digendong? Bisa. Bisa kalau bisa biar aja di bawah. Kalau nggak bisa, bisa. Gak usah di bawah aja di bawah. Ya. Ale Eklesia Kloni Namora Silalahi Udidi mohotu bagasan goar ni rebata ama Dot tu bagasan goar ni na Tuhan Yesus Kristus Dot tu bagasan goar ni todi porbadia amin.
Sai diramoti debata maho di hamot motu bagasan harajaon di debata rodi saleling di lelengna. Amin. Virgio Tristan Stompul. Ale Virgio Tristan Sitompul. Udidi moho tu bagasan goar ni rebata ama. Do tu bagasan goar ni na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti debata maho di motu bagasan harajon di rebata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Renol Nathanael Gultom. Ale Renol Nathanael Gultom. Udi di moho tu bagasan goar ni rebata ama. Do tu bagasan goar ni na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti debata maho di motu bagasan harajon ni rebata rodi saliling ni lelengna. Amin. Dea Fedira sama Tuhan. Beda aja, pegang aja, pegang kepala. Ale Dea Fedira Simatupang. Udi di moho tu bagasan goar ni rebata ama. Do tu bagasan goar ni na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti debata maho di haumat motu bagasan harajon ni rebata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Abraham Romora Sitorus. Ale Abraham Romora Sitorus. Udi di moho tu bagasan goar ni rebata ama. Do tu bagasan goar na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti debata moho di hamat motu bagasan harajon ni rebata rodi saleleng ni lelengna. Amin.
Gefael Denver Ejer Marbun. Ale Gefael Denver Ejer Marbun. Hudi di mau tu bagasan goar ni rebata ama. Dot bagasan goar ni na Tuhan Yesus Kristus. Dot bagasan goar ni todi korbadia. Amin. Sai diramoti debata maho dihawat motu bagasan harajon di debata rodi saleleng nilelengna. Amin. Iris Mayana Hot Maria. Ale Iris Mayana Hot Maria. Udiri mau tu bagasan goar ni rebata ama. Dot tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan goar ni todi korbadia. Amin. Sai di ramoti debata maho dihabat mau tu bagasan harajon ni rebata rodi saleleng nilelengna. Amin. Buka pintunya Bang ya. Buka pintunya. Buka pintunya. Pegang Bang ya. Pegang Bang. Ale Yoselin Gracella. Hudi di mau tu bagasan goar ni rebata ama. Dot tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan goar ni todi korbadia. Amin. Sai di ramoti debata maho dihangat motu bagasan harajon ni rebata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Sini arah ke sini balikkan. Ale Marvelino Advent Christian si hotang. Udidi maho tu bagasan goar ni debata ama. Dot tu bagasan goar anak Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan goar ni todi korbadia. Amin. Sai di ramoti debata mau dihawat montu bagasan harajon di debata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Upagi rohami mamuse jongjong natoras nama badat danak sididion. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga upasat hami akadat dana kotuho. Jala dijakon hodo nasida gabi anakonmu. Marhite-hite padidion na badie. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanah on. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nilileng na. Asi maroham. Dohot diakan atau waras nidat anakon. Sai pargugui.
jala ajari manasida, managunogu dak dana kotuho, asarap nasida taruli, diaka artani harajonmu. Amin aliaman amin dari banua gijang saya pindarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saat malomoni rohani di banua tongon songon di banua gijang, lehon tu amin dari ron hanguluan siap hari, saya sama dosa nami songon panesan nami, di dosa ninongan namar dosa tu hami, unak kami tugian tu pangujunan, palua mahami sian pamago, ayo hodak punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling ni lelingna. Amin. Mari kita siap buku di nomor 145 ayat sada, Los Jongjong Mahita Saluhutna. Tatangnya koma pilihatna. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na denggan doho na sulibasa na maliutus. Upasat hami masih na itu hami pilihan nami tuho, sa jalo mega usus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparsa kami pilihanon, pati bulhon harajom itu ngatungan ni huriam doho di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutod hami gudang ni sila lomitu hami, asalam girgir hami mandok moleate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Asana nilegon Ale yaman namin na di banua gijang, say pinarbadia magowarmu, say Roma harajonmu, say saot mo lomo ni roham di banua tongon songon na banua gijang, leho matuhami sa deron hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiun tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho. So
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasorhom madamena tu todim. Amin. Amin. Horas madita saluhna, selamat hari Minggu. Bangi dohami matuna toras asa marpoto no kita mularong ning marpoto, jolo tutup pami majo di konsistori non acara setok kinate. Molo nang marpoto kana toras ami dot paditan non payah hamatok kinate manginang asa jolo tutup pami jo di konsistori mulyate.